Kisii. Amenyi korwa ase ensemo nigo barorokane komotogia omo MC Onchong'a Nyagaka ase okoimokia egetambo kere na komoagachera omogaka oyomo enyomba ase ensemo eyio gotebekana obere kamete ase obotaka obwere okobora kw'endagera okobora kw'enyomba ngati emechando yabere kegomosongerera omogaka oyio ase erieta Simon Clement Mouko. Nigo chingaki echi bono banyarire komoboria agenderere goikerania amagenderero ase ensemo eyio buna enchera eyemo y'okonyara goikererania chiira chiragete gakobariera chingaki arenge korigia chikura na ngaki ye chikampeini y'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere buna tokomanyigwa nomoriki oito Dipona Asanya. Esabari y'abeene y'egetaseni kia Ndizi TV goika ekenyoro kia Riabotenene, eyio gotoka ime y'ewodi ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North. Nigo tokomerana neamate y'omogaka nyagosira Simon Clement Mouko, oyio osirie obogima bwaye amatuko a bwango iga, ase bakoerera ng'a tarenge nabomenyo maega y'enyomba yaye kogwa kobwatekana nokwanyoka kw'eriroba chinsemo echio. Sanga na abanyakenyoro nigo bagokera omoemsi obo ase erieta Onchong'a Nyagaka. Ase okoba Omosamaria bw'okomoagachera enyomba eria emeroberio y'okomoenia omogaka nyagosira enyare goikerana. Oyo bono gatokorera nomogaka Klimenti, oyio enyomba yaye yagwete, bono onyarire gagosira. Mpaka nonya nenyomba ase agochia koenigwa, eyaborete, lakini omoesimigwa oito Onchong'a Nyagaka. Ase omoyo oyio gwabwate omuya naende omwororo gwakonyire omochie oyo, kwaagacheire omogaka o Klimenti enyomba aranyare gagosoigwa. Omonto obeire ogotokonya gaki tokomorenda mbuya mono Nyasae amomente amatuko agenderere kobera oo botambe. Gaki omoe MC onchong'a, oyore omosinini, akomoa omogabana oito arati, oria otorierete eira, naende riria togokora ebiasara twagenda twanya konachwa chibango gochia abwo goeta goeta, Kera ntwanya komorora gaki. Komenta nayio nigo baerera ng'a gati y'abamenyi b'ekenyoro ekio nigo babete bakobwateranigwa nomobasokano oyio bw'okwanyuka kwe riroba. Ase omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati aikeranete na kobariera chiira chi'ogochia kobasiira korende goika bono tarachiikerania. Gaki ekero riroba riagwete omogabana oito agacha agaria akarigia chinyomba buna chigwete, akanyora abarwaire mbarenge nyomba babere, Akaria eira amaene agatokonya natokonyete siringi elifu mia moja, chifamiri chiria chionsi pi chiabwate abanto bonsi pi mi abanto sabini, tokagwa aganto gake togatonda, tokaba tokanyete rende natorierete eira ngocha are, amaene twamoganyire ntwanya komorora. Omogaka oria orenge para igoro Kilimenti, okaidi nangocha kobakonya ore, omogaka oria orarire, mpaka bono iga mbararora obokonyi bwao gocha omochie oyo. Oria ogokwana oria kwarogete echararani, echararani eye nyanya konyora kende erie, eamate buna ochete nere nigo egechandegete. Eamate y'omogaka nyagosira nigo yaba nomogoko ase okonyora Omosamaria bw'okobagachera enyomba. Magega y'ogotenyara koroberia emeroberio y'okomoenia omwanchwa obo. Nairaneire mbuya mono ase omonto omoito, ase omwensimi onkonyire amabati, nabwate obokong'u ekiagera nabwate ase enyomba tiyarenge buna yangwerete omogaka arenge enyomba, na kende keiyo nabwate lakini Nyasaye oyo okoria ogwancha kwaye ase eng'encho ng'a agotacha, obonyansi bonya kogororoka ekiagera onkonyire amabati omonduse inse. Naende nere omorusetie ane egari yaye akamong'iria nabwate kende, narenge amagoko amasake. Erieta nkorokwa Martha, oyo o Clement Nyagosira. Nairaneirie MC oito, onche ng'a buna mbuya mono ase ogocha gotoruseria omobere na gotoirera aria. Lakini intwe tobwati enyomba lakini otokonyire enyomba, toranyare koreta tata ominto. Aiga ase atosugetie, bado riraba runa togenderete gosuka nario rigenderete gosuka rigotobwatia. Omotureti nigo aeneke egekora ekio ase abagakoerera buna bamenyerete obwoba chinsemo echio. Ase bono baganiri obokonyi korwa ase eserekari, naboigo okobwaterana korwa ase omobunge bw'orogongo orwe Japhet Nyakundi, banyare gokonya chiamate echio chibwate oboremeru. In fact ntori korara obokendu bore oo nonya omogaka oria ekero arusigwe nyomba aria, iga arusetie komaata aria noo arwarerete agatirigwa gocha rogoro ase chinyomba echi bono chitari echiaye lakini bono nagendete koagacherwa, omogaka oria aruete maate aria na obokendu. Eyio yonsi nere yachangete omogaka oyo bono akaba ng'a bororo bwamwengeire. Mwempu nere motaratebi ng'a ntobwate obokong'u aa nere atokonye, egekogera nere nomorai oito togochorete obwenerete gotokorera buna intwe abananchi ba Nyabworo ba iga iga ase ekenyoro eke kiaria botenene. Igo omorai Japhet Nyakundi noigwete amang'ana aya naye kora ki? Naye toe gento geke okonye efamiri ekero nechandegete. Gikoripoteria Ndizi TV korwa ekenyoro kiaria botenene egotoka ime y'eward ya Sensi Ebunge ya Kitutu Chache North erietire nenkorokwa Dipon Asanya. Mbuya mono omoriketo Dipon Asanya ase orobocho.